Vhadededzi vha tamba tshipiḓa tsha ndeme vhukuma kha mvelaphanḓa ya vhagudiswa na vhumatshelo havho. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa u elelwa vhadededzi ḽine ḽa khou fariwa fhasi ha ṱhoho ine ya ri, Vhadededzi vha tou vha vhudzivhani ha u vusuludzwa ha pfunzo. Zwa ngudo zwi vhonala zwi tshi khou shanduka na miṅwaha, hune u shumiswa ha thekhinoḽodzhi zwo no vha maitele ane a khou thoma u ḓoweliwa vhukuma kha zwa ngudo. We work with 2K generations and what I like more about these kids, they make you love this profession, to be honest. They are funny and you enjoy working with them. They make the learning environment more productive. Mugudisi wa bvumo a re na tshenzhemo tsha miṅwaha i paḓaho furaru kha buḓo iḽi, vha ri mushumo uyu wa u funza ndi mushumo une wa vha tsini vhukuma na mbilu yavho nahone khavho mushumo uyu u tou vha mbidzo. I appreciate and enjoy more that moment when they are about to go into the examination, because that is when now they are anxious and they are unsettled as to whether they will do well in their final examinations. Mudededzi avha vhane na vhone vha vha na miṅwaha minzhi vhukuma i paḓaho fumbili malo kha buḓo iḽi, vha ri vho tou tevhela kha milenzhe ya vhabebi vhavho vhe na vhone vha vha vhadededzi. The moment you see learners becoming better in life, the moment you see they become better people, then you feel so much satisfied in your life. Hu na vhadededzi vha tshivhalo tshi paḓaho 400 u mona na ḽino, vhane vha shela mulenzhe zwihulwane kha u bveledza vhumatshelo ha vharangaphanḓa vha matshelo. They are the core of where, of who we are. I'm here because of my teachers. I was never this confident in my life. Yeah, I used to stutter when I talk, but I grew up to be confident because of my teachers. In grade 5, I thought of quitting school, but my teacher showed me the importance of school, that I could be a better person, a successful person. Musi vhanzhi vha na fulufhelo ḽa uri buḓo iḽi ḽa vhudededzi ḽo fara vhumatshelo ha vharangaphanḓa vha matshelo, fhedzi hu na khaedu dzo vhalaho dzine vhadededzi vha khou livhana nadzo, dzi fanaho na u shumiswa ha zwidzidzivhadzi nga vhagudiswa zwikoloni.